Tapuk kama praminggotta di manogoton tapasada maruhata martang yang maita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na manopal langit dohot tanoon, di pasaur madamena tu todita, amen, rak mahita mado di tangyang tai. Ale Yesus Tuhan nami, bereng hami narison, binar mahami dohami salutna narison, saya si roham dihami saya pangulu hamion, amen. Marede mahita sian bukuede nomor 30 sada, ayat sada taba opat. Ainasa na tinogihon ni todi ni debata, akaido anak ni debata, las todi ido makatidakor di todita, kabua na tutuhita anak ni debata, ido saatna martang yang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbain hami patupahon naringgan molo sohodongan nami, ibaheni, sailehom madihami roha sian banu gijang, asama hami manibangi, dohot mangulaun lomo ni roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan hatam, marhite-hite anamu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen, didongani Tuhan debata mahita salutna, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tajaha mahata ni debata, songon sikat nipati dihita sadarion, atar surat di Poda 25 ayat 20 sada, songonon mahata na disi. Mulu male musum, bai nibana mangan roti, mulu maua sibana, bai nibana minum aek, ido saatna rak mahita mangido gugu. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulau nohobar tuhatami, amen. Marede mahita sian bukuede nomor 227.
madusata nagudang di adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Odo na patupaon hasisan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham di hami akkana mangarsakod dosa nami. Nuaing tuho. Say sahapon mat tubaga sa roha nami hasisan ni dosa nami na pinatupami. Lehom matuhami todim na badiyay. Asahot hapor siyaon nami diasi ni roham. Pargugoy jala urupi mahami. Lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibyon. Asa upasat hami diri nami. Imadaging dohot to dinami. Gabi pelean na mangulu. Jala na badiya tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosata. Nunga pola upasisi songon obun akka pangalosim. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotu au. Ayaw dosi paluaho. Asangapom ma di debata na diginjang. Amen. Marede maita sian bukwede nomor 432. Sian hurungan di dosaki roh Tuhan Tuhan luar di mudani Jesus
manang patujolo ni jamita di parminggota sadarion imana tersurat di sada raja-raja 10 pitu ayat sada 1 ayat 6 kajahama mar soring-soring dungi Roma hata ni si Elia halak tisbi sian halak pai solat ni Gilead madok tu si Ahab songon sitongna mangolu Jehovah debatani Israel jala au marhalado di jolona dan jadi roh nabur manangudan manang 3 tahun molo sojolo au mandokon Dungi Roma hatani Jehovah mandok tu ibana laho maho sianon jala todong ma dopak purba jala martabuni maho di labung sungai Kerit na di bariba ni Jordan ikon minum sian sungai maho jalan nunga hudok akapi dong sigak asanasida marmudu dodesi tungi laho ma ibana jala di bahem ma hobar tuhata ni Jehovah laho ma ibana tutu jala hudul di labung sungai Kerit na di bariba ni Jordan jadi Roma akapi dong sigak mambuan tu ibana sagu-sagu dohot juhud manogot nai dohot bodari nai jala sian sungai ibana minum Ido sahatna martua ma na ubege jala no peop hatani de bata amen arede mahita sian bukwede nomor 110 Meitama ketidakon hata ha porsiatai au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangit dohot nano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andoran suabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pahuman ni silatus amate terpajal do ibana diau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangulu di hari patoluon amanai tu surgo la sundul siamun de bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi maimana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi porbadia jalarong dosa dahuria na badia huria hato pani ala Kristen akan na badia doho dia sesa ni dosa mula mangulu dosa go daging ni halak nang doho dihanguluan na sora sudah amin arede mahita sian bukwede nomor 460 ayat 3 tidak kontok tonggo arni asa malu apa dosa disi asa dijakon Tuhan tamai dibataki nagogoi. Ali Tuhan debata amanami
Nahusombahami marhite Yesus Kristus si palua kami. Marlas ni rohado kami apala ditikyon ale Tuhan. Ala diliak kodo ari na denggan di kami. Uy do kami marpungu di bagas joromon. Lau beribadah mamuji pasangapun warmo. Ada na ini Tuhan mangido kami tuho. Rohado pikiran nami. Asa tung terjalo kami. Hatamu na ning sitangi honon nami. Asima rohama le Tuhan. Jalo matang yang nami. Marhite Yesus Kristus si palua kami. Amin. Salam. Kata ni debata nasongon jamita di mingguta sadarion. Ima na disuratut di buku Yohanes pidu 4 ayat 5 saha tu 10 tangi homma. Alai ikko bolusonna do luat Samaria. Gabe Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikar. Mardonokol ladang na nilehon ni si Jakob, si Joseph anak nai. Alai adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi di bahen naung loja Yesus siap perdalanan. Kudul maibana di labung ni sumuri. Ardi hosniari mai. Dungi Roma boru Samaria manahui yaek. Jadi di dok Yesus mamadok ibana. Lehona humin. Ainung ngalaho kasisian nai tuhuta manuhor bohal. Jadi di dok boru Samaria ima madok ibana. Puasa mangido takien ho halak Yahudi. Sianahu boru Samaria. Aidang marparsaoran halak Yahudi dohot halak Samaria. Dungi Nina Yesus mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di bo itadaho na mangido aek inumon sian ho. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aek na mangulu. Jala di dok boru-boru ima tu ibana. Tuan, tahu-tahu garis suara diho, oleh bagas du sumuron, tung sia dia matuho, aek na mangulu, tung ubal gamaho asa oputa si Jakob, na mangalehon sumurod di kami, ibana do, manginum siya ni dohot ianak konna, rodi pinahan. Dunginin na Yesus mamangalusi ibana. Say mangulahi mauwas do nasa na minum siyan aekon. Alay na manginum aek silehonoki naso tupa mauwas be i rodi sa liling-liling na. Ayang go aek silehonoki gabe mual dui di bagasan ibana. Nama baur sahat rodi hanguluan si saliling-liling na ido sahat na. Oh
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang dainang akahangki na pinaribot na di bagasan huriaon songoni nang diaka ama nami ina nami dongan nami na di dia penuaing na bui mangihuton live streaming acara ibadah ta sadarion. Na berjolo husapa maju hita, Tuhan Yesus itu baik, amin. Amin. Di minggu na lewat, di pasah amang guru tuau, martelepon, pas berusaha lupe di Medan. Marsugut tamu maragedda, olo amang. Minggu naro hamu majo marjamita. Bah, ay tolap au di guru. Nik ay wasadang tolap. Pinlamang guru. Itu benar ulok nak kaneng sabaan tuhita Tuhan itu baik. Di bagas seminggon macai do pengalaman rupani nialam. Pola do artina tiki mempersiapkan tiki majaha, jaha bibil, Alkitab, matelap. Saat tunat tuari, lau tu persiapan tu sop pedang boya oro, aladang tang dope radi hulala. Alai ima burjuni Tuhan. Sudenai dibayan gabe proses. Gabi songon arung gua usah diri jami tahun songon tamparan rupani asa gabi tutuhani iba marhaposan 100% unang getung-getung kira songoni mana yang nadabok di kita jadi di kita kadongan mulut aja rupani teks nakkaningan dung tatangihon. Adong perjalanan ni Tuhan Yesus. Nunga loja imana sianda uta hagudangan na ima judia na margor Nasaret. Naing nakop may mana lau tu Galilea. Jadi di tiki di Judea nunga ari tu ari rupani manguda tu hatta Yesus. Pararat berita nauli berjamita tuaka halak na adong tinggal di luati sian sada hutana asing. Yatik kina pasahat berita nauli rupani tuata Yesus. Secara kemanusiaan adong dona berhasil, adong dona mangului hatani Tuhani. Alai sebahagian besar udang dotong naso mangului hatani Tuhani. Artinya adong do kegagalan, adong do nama morso. Nah, ditiki diului halaki nasida rupani hatani Tuhani. Jok do di bahit Tuhani akka tanda-tanda halongangan. Pola do di pamalu makana marsahid. Bahkan adong do nasape dibangudu na mati. Ima di pelayanan na. Nah, di sebagian huta, adong do na menolak pengajaran di Tuhan. Nah, ketika adong menolak di mana, bepida mana tu huta na asing. Orang lubiat tersongoni marupani pelayanan di Tuhan Yesus di Judea. Ima gawe bot songon sada bot sir marupani gawe borhat maimana laut tu tano Galilea songon naong tatangihon nakkaningan. Alai tikina lau borhat imana rupani
Ah, jadi mungkin dibolus do songorurang dolok gabe loja mah kahe gabe merdala di mana gabe loja mah. Jadi kina dilewati nasida dibolus nasida Samaria ala ipilih imana uta siani madalan di mana laut Galilea. Jadi ditiki saat di Huta Sikaron imana mardonok kon ladang na di lehon ni si Jakob si Joseph adong may si sumur. Nah, terkenal doang ko sumur di si namar goar sumur Jakob. Nah, di sima Tuhan ta Yesus on istirahat. Alam ngelu jenak kening seperdelanan ni istirahat maju imana di Huta Sikaron. Nah, istirahati ibana terjadi ison songon dialog antara Yesus dohot guru Samaria. Ketika itu murid-muridnya sudah pergi ke kota untuk membeli bekal makanan untuk mereka. Nah, alana nggak luja nggak male. Nah, artinya di son di patuduh Yesus rupani bahwasana imana adalah betul-betul jolma manusia 100% imana jolma do jolma si tutu tarupa do hoti ta dihilalai mana do naluja dihilalai mana do namale ima na perjulujo asata boto. Jadi pas manuang tiki hati hai di hosnyari sekitar tengah hari jam 12 tersongoni ma peristiwa rupani naro buru Samarion ku sumure. Ini merupakan hal yang aneh sebenarnya. Sesungguhnya orang-orang kalau mengambil air ke sumur selalu di pagi hari. Nah, jadi atik nawohama noengon di tengah hari mana. Nah, berarti puasa tengah hari mungkin adong do Nabi naheni guru Samaria rupani untuk menghindari keramaian. Asa unang dibereng akajol marupani unang bertemu imana, unang jupang imana doa akka na asing iki mabuah aikon. Nah, ima maju pemahaman ni nadeba. Nah, tapi mau apapun itu, artinya Tuhan Yesus di sini mau menunjukkan sesuatu kepada kita pada saat ini. Nah, titik kinaro buru Samaria kusumuri terjadi do dialog. Nah, dimulai oleh Yesus di mana hidupna lehonau minum. Alai dia lusi buru Samaria itu di mana puasa mengidu tapian ho halak jauh bisianahu ahu buru Samaria. Nah, di son bui tak amati rupani buru Samaria nakaning langsung doi imana mabain sekat. Au buru Samaria, Yahudi. Nah, mungkin pada saat itu sian pahianna sendiri mungkin boi do berengon bahwasa seseorang ini adalah orang Yahudi, berpakaian dia seperti makanya terus tahu ini Yahudi. Nah, jadi siani dotong mungkin gawe adong hatani guru Samaria nak kaneng. Ho halak Yahudi mar mangidu tapiak putau. Ido ya kadongan itu riba ini mana do sekat pengkotakan. Pengkotakanon berarti langsung muncul rasa kesukuan, kebangsaan. Saya orang Samaria, kamu orang Yahudi. Jadi
Artinya dengan ada komunikasi nasongoni, olo hita tajupang kita rupani di bagasa muluta dan songoni mungkin olo do hita terpancing bebe rohatta idok kosongoni gabeta lusi aha na di dokoni dongato. Nah, isoni batudu Tuhan Yesus do pawasana imana dan ngolo terpancing akan bahasa yang disampaikan oleh Guru Samaria ini yang terpancing imana. Malah di batudu imana do rupani rasa holong di mulota bereng rupani di alus na berikutna na di dokoni Yesus tu imana. Nah, jadi na nidok na rupani di son songon na didok na kaning aidang marparsauran halak jauh di do halak Samaria. HP mulu di Yesus dang adong ibarna manang naisebe kita sian bangso dia behita manang na jenis ta songo dia rupani bawa manang buru-buru kita dak danak nama godang nama tua dos di adopan di debata. Bahkan kembali nak kaningan mulu ta amati rupani siapa sebenarnya Guru Samaria ini. Gudang do nama dokon bahwa Guru Samaria adalah seorang pelacur. Alana mulu tajah rupani di ayat-ayat berikutnya. Yesus do juma suamimu tu sorin na itu hodo dang na suamimu na dongamu nasonari pe. Artinya dari situ kita tahu ada na halus do yang bahasana di Bibelon ada yang pemulo rupani mulo na jelas di mana artinya dia sebenarnya perempuan yang tidak baik. Dia adalah na hudokon kaningan pelacur kemungkinan besar seperti itu. Alaina di batu duho Tuhan Yesus rupani ngaudok pun lakaningan dia Yesus tidak memandang siapa. Nah, lakaningan apa statusnya? Apa status manusia secara kemanusiaan? Dan apa sebenarnya artinya latar belakang manusia itu? Nah julu nasungudi perdosa dohita persoalan di Yesus. Nah, sude dos do di juluni Tuhan baik. Sarupa dohita. Imana di boteruon Tuhan tadi kita noaing rupani di son. Asa kita pe, asa unang gebe memandang akka jolma kita gebe arong ping kotak-kotakan. Songo dia rupani asa totong songon nabi nani Yesus somma kabahen bahwa nasa rupa dos di jolma di jolona. Baru na selanjutnya di ayat 10 tajaha jo muse dungi nina Yesus mamangalusi ibana di botoho bahasa-bahasa ni debata out di botoho bahasa-bahasa ni debata. Mulu bahasa Indonesianya kasih karunia. Jadi suku-suku non rupani pernyataan ini out di botoho bahasa-bahasa ni debata. Roma suku-suku non tuhitan waeng apala di tikion marhite-hite jami tahun. Baru nanya. Kamu todo bahasa-bahasa ni debata. Kebanyakan orang ahadona dimaksud di bahasa-bahasa ni debata adalah merupakan materi, harta kekayaan, uang dan sebagainya yang menyerupai itu. Ima anggona di pikiran kita manusia, ima nata maksud dengan bahasa-bahasa di debata.
Juk doa harupani akan ata rancang, nah hanata pangido, siswa banyak na nirohat. Tapi bahasa ini itu di tahun bahkan disudi pergumulan ningulut tapi termasuk bahasa ini di bata. Jadi hubama juga ada contoh. Ya memang kalau nak kanin seperti baki jihu baju songon kira danak aurupani nama kata kono. Alana kita sudi anak ni debatado kita. Jadi baju berupa aku ini adalah seorang anak kata konon. Ketika rupani anak kota memilih sekolah ke sekolah A. Nah, jadi tak anggap rupanya sekolah adalah sekolah yang favorit. Lau mau mendaftar tu sekolah nak kaningan. Tapi ternyata anak kita ini tidak diterima di situ. Tangi jalo anak tahun geleng tahun nak kaning di sekolah A favorit nak kaning di sini. Gabe di sekolah B di mana jalo? Sekolah B ternyata itu bukan favorit menurut kita. Yang primary menurut pemikiran tak. Nah, HP nak kaning bahasa ni dia bahari. Nak pesongoni. Waksa. Bisa jodoh geleng tanah kaning namar sekolah dong di sekolah B imana. Di setelah dia bersekolah di sekolah B itu, dia bisa memancarkan sinar. Di mana berhasil di sini, artinya mempunyai prestasi yang bagus di sekolah itu. Dengan sendirinya artinya dengan bisa dia berprestasi di sekolah yang bukan tadi pilihan kita itu, apakah ini bukan basa-basa? Apakah ini bukan kasih karunia? Menurut pemikiran kita, akhirnya menahokkan, nading genokkan. Tapi menurut Tuhan Yesus, menurut Tuhan kita, ikut di situ di mana sadinggan. Dan anak kita itu pun mesti di situ sebenarnya, baru dia bagus, bisa bersinar. Itu memang mulu kita jolmaun, setiap mulu apa sedar rencana, apa sedar rancangan, berhasil kekariju kita ulahun sesuai dengan apa yang kita rencanakan. Kita berpikir, bahita nama arsitek ni ngulu. Alana, ahana terencana ni berhasil. Jadi tak anggap diri tahun gabe arsitek ngulu. Tapi tanpa ada campur tangan daripada Tuhan semuanya itu tangadong. Jadi kena tetak doa dong campur tangan ni Tuhan bisa dong uduta asa gabe berhasil kena tahu lagi. Artinya berhasil di mana? Tetap di dalam Tuhan. Ima songon sada bahasa-bahasa rupanya. Nah, sedanai ditiki anak ta misalnya melamar sesuatu pekerjaan baik merupakan departemen ataupun perusahaan yang besar. Jadi melamar di mana tuh sih? Ternyata gagal, yang berhasil. Jadi nak kaning tetak doon merupakan pasu-pasu, artinya kasih karunia. Bahasa ini. Jadi begitu kita menerima, mendapatkan kekeringan seperti itu, unang termandati, unang termedili. Pas itu songonak kaning danak nomor sekolah. Sama saja, sama. Ketika si anak juga sudah tadi gagal dia mendapatkan satu perusahaan yang besar, ya di perusahaan yang lain dia mungkin akan dapat diterima dan di sana dia bisa bersinar juga, berhasil dan disenangi oleh teman-teman di perusahaan tersebut. Itu juga menjadi kasih karunia daripada Tuhan
kita. Matsai gudang do rupani di ngulut tahun na hadopi ketika adong kekeringan di ngulut tahun pas do songon na di epistel tanak kani kana di saudara jarajai jadi sampai 3 tahun masa kekeringan di sini. Tetapi Tuhan tetap berbuat yang baik. Nabi Elia yang sudah berada di gua, dia di sungai Kerit tadi sudah kering pun, bodoh suruh Tuhani hidung sigak manaruhon makanan. Hidung sigak kon nataboto ini adalah burung yang buas ini memakan daging. Ali disuruh Tuhan itu mana ruhon daging itu si Elia. Jadi kalau udah Tuhan yang menyuruh, antar ke sana. Jangan kau makan itu. Padahal yalang pidung ini taruh di satu gua tempat misi Elia nak. Dia tersongoni do rupani di hita dongan. Nang pe kemudian wayang dipermuat. Ada hal-hal lain yang akan ditunjukkan Tuhan kepada kita. Oi rupani sonari dang dapot kita dope. Di permulut tentang sesuai rencana. Nah, mungkin ada hal yang lebih baik akan diberikan Tuhan kepada kita. Kosrohat tato. Itu ima rupani jo nadi si. Jadi dia di dialog ninasida muse didok buru-buru ima ubibana dia sabtu sada. Tuan tahu-tahu garis ada di ho. Oleh bagas do sumuron. Tung siya dia ma tuho aik na mangulo. Tahu-tahu garis ada. Timba aja kau tidak punya. Kemudian dibain di buru Samaria. Jot kita sonido tingolutan. Simbol ni tahu-tahuan manang timba ini adalah pikiran kita, logika. Alana oddo na sering tak andal hod dingolutan. Saya tak andal hod do rupani gugut sendiri, pikiran sendiri. Di Natauda di Portibion. Makanya begitu tidak sesuai dengan apa yang kita ini sering kita menjadi kecewa. Sering kita kecewa karena tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Ima nadi batuluni bursa Maria Nakaningan merupakan perwakilan tarung lain. Baru ya kita noai ngati. Saya tandal humatiba lau mengangkat air sebagai sesumur. Tapi jelas do di bagas sumuring adong air. Edang na subuh rupani benoni Tuhani mebu air. Nakok joho air roh tu sonna. Nakok dua lagi sendiri bisa diperintah. Siap batu nadi hudulan nebe rupani keluar air nak keluar. Apa masalah sama dia? Apa masalahnya? Karena Tuhan itu adalah karena Yesus itu adalah Tuhan. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Abi bainon nabui. Alai bahasa kumbedalui buru Samaria pangidulna. Lehona umino. Berarti ada proses nang sipatuduhon. Ipatuduh tu kita rupani bar ite jami tau. Ita de buru Samaria do au.
nang tuhi tapi tetap dari Tuhan Yesus ya tersongoni mana ay. Tetap dari mana? Nah mana do Tuhan? Seguru di mana do sadok pertibion nang mulut tapi. Gebe so taso hapor saya kan songoni nai meni buru samario. Tungsi dia mah tuh aik na mangulu. Ala taandal hon nakkaninga pikiran ta sendiri. Taandal hon pikiran ta sendiri. Ya memang setabi di hitak kadungan. Mulu taradong rupani. Oh, talenta di hitak kepandaian rupani. Manang na berupa harta pun ya memang sering kita bangga ya. Memang tak salah na bangga terhadap sesuatu hal yang kita miliki, tidak salah. Nah, alai mulu kebanggaan yang kita buat itu menjadi kesombongan, itu yang menjadi salah. Artinya rupanya ketika disuruh amang kurut kita, kamu juga melayani dia. Om masih ada na buat poin na. Bukan berarti saya sudah pintar terhadap nama Jamitol. Saya tidak ini. Darung duke pemahamak sebenarnya dang duke pola pau. Alai ada sesuatu hal yang mau diminta Tuhan kepada kita. Kenapa kita dituntut? Di Soropani Abang Guru tahun selaku pimpinan jemaat tadi di gereja, kan sudah dipakai Tuhan untuk memimpin kita. Ya otomatis sikon hal-hal nasungoni ketika ada apa ya kita harus ikuti. Imaju sih ulang gebe songona gebe terbawa arus si taruhan ya lagi. Jadi harona dimaksud sumur. Ia mulu sumur. Tadi kan sumber air. Berarti sumur yang dimaksud oleh Tuhan di sini adalah sumber berkat. Sumber berkat. Sumber berkat ini sudah dihidamakkan. Sudah. Nah, di sini patudu bahwasanya sumur itu, sumber berkat itu sangat jauh ke dalam. Nah, sumurnya tadi kan sangat dalam ini, sangat jauh. Nah, memang para sahod rupani ketika kita mencari nafkah sulit, ya sulit. Ikut merhui-hui kita kadang-kadang. Siang malam dan meri bertabai, olo kita mengulau-ulau ta. Siang ariad hok borngin. Bahkan udan lasniari. Tak tahu. Tahu mengalului rezeki sinak kaningan. Nah, ima alana mat saya rikoti di kita. Jadi songoni marupani keadaan nata alami ta adopi di pernguluan ta sigalo hari. HP molo di bagasan Tuhani. Sumur nakaning na bagasi. Bisa dulu gabi. Tang pola bagas. Aduh molo bahanya. Jadi dangkal, jadi cepek do terdunduk kita, tangan tersedi, tanpa menggunakan timba. Jadi pola tanpa menggunakan pikiran dan logika kita dapat apa? Kalau kita di dalam Tuhan, semuanya kan bisa. Sudi boido tupa benon ni Tuhan. Molo di bagasan Tuhani. Di tak kadongan
Molo tapi ereng muse di pakkatayan on nakkaningan molo di ayak 10 sadaon rupani di dokon Guru Samaria itu mana Tuhan. Jadi molo hujahaon mungkin adong do pemahaman yang berbeda mendok Tuhan di sini. Tuhan artinya kepada seseorang yang dihormati. Berbeda do rupani pakkateon ni mana muse dung di ayat berikutnya gebe Tuhan do. Alai sebelum tu si rupani tajaha majo nakkaningan di ayat 10 tulun dungi dinna Jesus ma mangalusi ibana sai mangulahi mauas do nasa na minum sianai kon. Sai mangulahi mauas na minum sian aikon artinya sia sumur nakkaning. Jadi marlapatan do rupani kita na di portibion dak kaya merasa puas. Kita merasa haus, merasa rindu akan sesuatu hal yang lebih baik. Masih holdo kita rupani mararta memiliki harta benda, memiliki anak yang pintar, yang berhasil. Pasti itu kerinduan semua orang. Tapi di dok Tuhani di son, sai mangulahi mauas. Ya tidak ada kepuasan, tidak pernah puas. Sarupa mau dohot na minum air laut, seperti minum air laut. Ketika kita minum air laut, sebanyak manapun kita minum akan merasa haus, tak puas. Alai na manginu mai silehonok ki nasotupa mauas biiru di salilin. Jadi aik na dilehon ni Tuhan yang mauas bi saliling-liling. Jadi ulu tijo musi di ayat 15 kata baju sautik dungi ninna buru-buru ima madok ibana tapian si songoni ma leho dia wan asa unang be mawasahu jala unang be saro tu son manahu. Artinya di sini Guru Samaria nakkaning terjadi satu pengakuan bahwa Yesus itu adalah sumber daripada air kehidupan. Sesuai dengan emani mingguta sadarion ayat hanguduan, Yesus itu ayat hanguduan. Jadi ada pengakuan daripada Guru Samaria nakkaningan na Yesus itu ayat hanguduan. Nah, sebenarnya mulo Daudu ti rupanion muse sampai ayat-ayat berikutnya. Setelah dia bertobat, Guru Samarion, Boydohonon merupakan penginjil wanita pertama di Israel. Itu. Alana gebe sahutana gebe bertobat do. Bertobat do jadi nak. Ali diurut ni ayat-ayat berikutnya namanya. Nah, HP di tema tanah kaning hitam ngadi ikat ayat hamudo do neng sihat awonota. Jadi di somma hitam yang diajari marhite jami tahun. Ayat molojonok kita tu sumber air. Dapat kita mah air. Kan itu.
Jonok kita itu sumber air, ya pasti dengan mudah kita akan mendapatkan air itu. Nah, itu dulu yang paling pertama kita dapat melalui. Jadi asa imana di pangidoni jami tau rupani di kita. Asa kong gawe jonok kita tutuhani. Asalam jonok sumber nakani ngahulok pun bahwasanya air kehidupan itu di sini adalah air merupakan simbol daripada rezeki. Berarti jonok kita Tuhan ini jonok do rezeki. Imana di patu rupani di kita di son. Anggiat mah di ngulut ta. Selam tapa jonok dirita Tuhan ini. Jala unang masai membeda-bedakan manang naisip di unang membeda-bedakan arong pengkotak-kotakan rupani di ngulut ta. Kita potong mahita ay dos do hita suri di juluni Tuhan ini. Imana tahu lahon anggiat terpasu-pasu mahita saluhut. Amin. Pasu-pasu. Pasu-pasu hatapi say suatu laki azaman tema Tuhan dinang marsaur hami dot homar hite-hite hatam. Diajari hodo hami asa yabe jolma natama hami Tuhan dang maribaragi ICP di julon nami manang naise. Asa totok kami mangasahon ho di ngulu nami. Asa kami parcabar hami Tuhan diaik hanguluan na siya. Asiro hamali Tuhan. Say pergugui ma hami saluhut na. Asa tarulah hami. Ibu toh takas sali Tuhan. Sungguh dia pernguluan nami apala ditikyon. Tungtuho ma di pasat hami. Owa na mangalion rohado pikiran natoran Tuhan. Asa tung boy ulah honon nami aka naong ni puda hummi Tuhan. Marhide Yesus Kristus si pangulo amin. Amin. Dauduti macarata redehitasan nomor 723. Shalom, oh Tuhan,
denang hang kita pinaribot latema dituhani yon ditahi pason satu yon kita na di gerejaon dot na di begas tabe latema perjolo di ambang sintua DR Lumban Tobing na mangoloi penugasan Yan Huria ang pesong ni ano saktiki do sude alai dioloi ima alas niru hatta nglabok hata batak nai ngajarang behubiki hata batak song ni sonarion jelas ada guna catat dan nasida na parjolo tertib acarata silaldo hata bana selengon hata batu rehon ngolutta ngosonari ngabui rupa kota be hata arsitek ni ngolutta dulu nasida jurusan arsitek jadi terpakiodo arsitek lebih indah pemakaiannya namang ihut muse melatema di nasida ulala todi do namang ajar nasida lau madokon hatana itu asalah tarik kotom ma kaulote tujuan nyon imana hulapati terutama tu karung aku parhalado tumpi dok saminakin Ima na mengajari sida pasaton hatai kita memang dapat halado memang konsiap do ido masukna kadang denang nama ngudo kita non tangyang pangodianon ma amang sintua harihot tambunan tapi gema tina masa di Huriata di minggu tanggal 25 Oktober tahun 2020 Parjolo kebaktian minggu 1 November 2020 kebaktian bahasa Indonesia Evangelium yang 2 Raja-Raja 20 ayat 1 epistel yang 1 Korinto ayat 10 rodi 10 pitu tema bahwahon ngolu di Partodion napaduahon pertanyaan di hari Kamis tanggal 20 Oktober Apatupama di bagas ni Danub Hita ruas masuk pukul 20 WIB manang pukul 2 porngin dapat toluhon pamas-masuon ni anak kon ni Huriata Rudi Daniel Christian Sioming Eskom Dohot Sandra Kristina Boru Tampuolon nah di hari Jumat tanggal 20 Oktober Denggado Mardalan Tonang Suhari Boribuan Manghuton protokoler kesehatan sian pamaretata pilihan 536.000 Kamalateon sian para anak tuhuria 100.000 tu parhalado 100.000 Kamalateon sian parboru tuhuria 150.000 sian parhalado 100.000 apa paton Tajalodo hamalateon sian keluarga di amang situa martua sinurat ST inang boru malau maka malateon saluhut dengan bahasa itu hatta na di jalon nasida boho di bagasan sadarion 25 Oktober tahun 2020 kokma umur ni anak kon nasida anak kota Mikael Repin sinurat 10 tahun. Pasat nasida doha melateon Huriata itu peruntukan pengadaan mobiler rumah dinas dan kantor preses daerah Onom Sumatera Timur 2 udangna Rp1.200.000. Jemaat Majelis Dot Parhalado saluhutna pasahaton selamat ulang tahun tu si Michael Repin sinurat kajang ma umurmu marhai pason marlas niroha maju di persekolahan dapat muma najinalahan jupang muma nani luluanmu suk-suk ma pasu-pasu ni tuhata jaloonmu sadarion tohot tu joluanon langsung ini mah hata nami hata ni hita sude tuganuk ruas namar ulang tahun nasa minggon tohot namar ulang tahun parhot ripeon selamat ulang tahun ma
hamu saluhutna. Napalimahon opi dua natar surat di pacara tahun tongma tatangyakon. Ima saha ani titingta maliate. Tapi sadar wata martangnya itu. Moliate ma Tuhan di pasahat rohanami tua dopamu di bagasat tikyon. Di luas sorope hami ali Tuhan marapungu di bagas joromon. Mamuji pasang apoko. Marhite-hite pamujon nami di bagasat tikyon. Saya jalomai jalalas maroham marnidahan. Nungahu bagi hami ali Tuhan jalan nunga tolhas tu hami sadarion hatam ima hata hasitongan nasiak koi napina tolhas ni naposom tu hami di bagasa tikyon atong pauratom mai tu bagasan rohanami asa marurat jala parparbue di bagasan ngulu nami sigano pari nang niraposom napasahaton hasitongan ni hatami di hami di bagasa tikyon lehonomo hahipason lehonomo nang paso-paso tuda sida suaksonima nang hami saluhukna ruas ni huriamon sian na mekmet na magudang sahat rodi akka na metua upasahat tami ma ngulu nami tuaropamu asa homa Tuhan na marmudu-mudu hami saluhukna di bagasan ngulu namion atong sahat homa daging doto dinami nunga hubigi hami tikting na masa di tonga-tonga ni huriaw dinauk ku ulaho kami doho naing si ulaho no nami tau hasanga pomai diho las neroha di hami Tuhan diak kana maragam di hurian nami adong namarulang tahun ima anak ni huriam Mikael Reben Sinurat na tepat di bagasa sadarion go umurra 10 tahun basa-basam do Tuhan alani toktong ma ali Tuhan lehonomu tu ibana las niroha jupang nani jalhanna dapot nani luluanna inorhoni ali Tuhan di keluarga setua martua sinurak do inam buru melau dihamoleh Tuhan nasida mayale Tuhan di bagasa tikyon marhite-hite na di pasahat nasida amolateo tuho marhite-hite hurion atong paso-paso ma keluar kau nal Tuhan paso-paso nani ula di tangan paso-paso saluhukna nasida suaksoni ma ali Tuhan di saluhukna ruas ni huriamon na di bagasan ulang tahun naso pola di pabuat Tuhan tong ma lehon guk las liroha dohot gajang ni umur molo tong adong akan amar sahid ali Tuhan naso pola di pabotohot Tuhan yo tong ma hubak kami ali Tuhan di bagasa tikyon asa lehonomo hamamalum ni akka parsahid suaksoni wa ali Tuhan nang di negara namion na mangadupi hamaolon hinorhon di pandemi COVID-19 siap Tuhan odo panggurupi naunggugo sian salukna alani urupi ma Tuhan nang hampe salukna li Tuhan dari bagasan keterbatasan mangulahun kebaktian
saluhna siapa mo tamure tau hasanga pemariho ali Tuhan saluhna ngulu namion las nero hari kami mulai tema Tuhan di sebuah ruang nami Tuhan amin. Mari dihita siya buku di nomor 764. Tong mobile yan. Lagi ayat sada. Tuhan amarmahan kami, Tugu kami ruasmo, lehon damai kami, akan ahinok komo, Tuhan Yesus si peluang, marmahani ruasmo, Tuhan Yesus si marmahani ruasmo. Martang yang mahita pasahatuk piliata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gija. Odo haroruan ni pasu-pasu dohot si lehon-lehon rodia kadengkan basa na mauliutus. Mauliate mausog bahon hami tuho. Ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat hami ma tuho diri nami. Nang sian na ni lehon mi tu hami. Say jalo mai kebepelian na khusus di adopan. Asima roham. Say pasu-pasu ma pelian na upasahat hami tuho. Asahu perhasiang hami lahu patimpul pun harajaunmu di tonga-tonga ni uyam dohot di portibio uhai marohanami marhite-hite to dim nabadiai asalam patar huida jalahu boto hami gudang nisi lehon-lehonmu di hami saya ajari mahami asalam gir-gir hami madok mauliate itu uhut pasahat tok pelian nami dalan lahu pasangapon ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap hita mangido di tangyang tay.
Alia manami na di Banua Gijang, sabi narbadia maguarno, say Roma harajaw, say saut malomoni roham di Banua Tongaon sungon na di Banua Gijang. Leo matuhami sidariun hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami sungon panisa nami. Idosa ni dungan namar dosa tu kami. Unang hami tu kiu tu pangunjunan. Palua mahami siang pangago. Ay horona punah harajaw, do agogo. Roho dihasa ngapun salin. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran nito di parbadia mama dongani kita. Amin. Shalom selama hari Minggu Mahita.